Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pran ƀet hmâo uañ kơ lan pơđet lan, lăng kơ čăm gru mơsăp. Mông anai kơmơi kơ lŏm abih bang met wa ană tring ƀuôn sang, mông anai mơnit anai kơmơi kiăng pơdah hăng tơlơi yet lĕ ruă ruê kơ hmâo tơlơi rŭng răng ƀơi anih čar tač rơngiao. Yua anŭn ƀơi lŏn ala met wa, ta ƀuh ƀu hmâo tơlơi đăp năng hăng tơlơi hiam klă djăp anih. Yua anŭn ta lĕ lu, lu pă djăp tring, djăp kwar, hiư̆m ƀơi lĕ kơ bruă kơ tơlơi pơdrŏng sah laih, ƀôdah hăng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng mơak klă. Čar anŭn ta lĕ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Yua anŭn hrơi anai lĕ jing abih bang bruă hăng Ukraine hmâo truh dua blan anai laih, kơ hmâo tơlơi rŭng kơsung blah Nga, Nga Ukraina. Yua anŭn phŭn kha ñu mơ̆ng pă, yua tơlơi phŭn kha ñu hiư̆m ƀơi, čar tač rơngiao, khối NATO ƀu hmâo tơlơi can thiệp tơlăm ôh kơ tơlơi anŭn kơnơ̆ng ñu djru hăng tơlơi phao kơtong đôč. Truh ră anai ñu brơi hiư̆m pă, mŭt kơ tơpul NATO kiăng mŭt gum gôp tơm djru kiăng kơ brơi Ukraine. Yua anŭn mơi brơi kơ ih ƀuh lăng klă pơñen thâo kơ tơlơi video, mơi pơdah kơ abih bang kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh met wa, kơ phŭn kha ñu hiư̆m pă pơñen biă dêh. Anŭn mơi brơi ih lăng rup video. Ở một diễn biến khác, AP, tài liệu mật của Mỹ có thể bị rò rỉ từ phòng tán gẫu trên nền tảng phổ biến với game thủ. Theo Hàn Quốc, một lượng đáng kể thông tin trong tài liệu mật bị rò rỉ là bịa đặt. Nhật công bố sách xanh ngoại Theo Bộ trưởng Reznikov, khi xung đột nổ ra, ông và các nhân viên dự định sẽ sơ tán đến Sở Chỉ huy An toàn của Anŭn yua dah kơ abih bang tơ ih hmư̆ laih tơlơi ñu lĕ hơnai lĕ yua thông tin rô ri mơ̆ng anih čar tač rơngiao kiăng tơbiă brơi tơpul gum hăng djru kơ čar Ukraine. Anŭn tơlơi djru čar Ukraine anai hiư̆m pă ta ƀuh met wa, ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ thông tin ñu lĕ brơi kơ hăng tơlơi ƀu găl ôh kơ tơlơi mơnuih ƀôn hơkŭm thâo. Yua anŭn lĕ Ukraine hăng Nga ta ƀuh ñu lĕ jing ƀu hmâo phara ôh, ăt tơpul đaŏ mơ̆n, laih dơ̆ng ăt sa tơlơi hiăp mơ̆n. Pơ sa tơlơi hiăp hiư̆m pă, tui hăng lŏn hlâo dih Ukraine hăng Nga lĕ jing ñu ayŏng adơi đôč. Pơ tơdah čar Mi, ñu kiăng pơtrŭn hơdră, ñu can thiệp tơlăm. Laih dơ̆ng ñu mŭt tơma anai kơ kiăng djru pơgang pơ Ukraine anŭn lĕ jing ñu ƀu hmâo găl ôh. Anŭn anai thông tin anŭn lĕ hmâo rô ri kơ rai ñu kiăng tơbiă ƀơi ling kahan mŭt tơma ñu mơ̆ng Ukraine anŭn lĕ. Dŏ kơdŏp laih dơ̆ng kơ̆t vũ khí tui tăn ñŭt kiăng pơgang brơi kơ čar Ukraine anai. Samơ̆ hlâo thông tin anai rô ri hĭ. Hlâo arăng thâo. Yua anŭn hlâo arăng thâo anai hiư̆m pă yua hơget lĕ, yua dah abih bang bruă mơ̆ng tơpul čar khối đồng minh. Kơ tơpul djă bruă anŭn lĕ jing ñu hmâo wơ̆t mơnuih čar Nga tơ wă bruă. Yua anŭn hơnai lĕ yua ƀơi, yua anŭn tơlơi brah gah anih ƀôn hơkŭm, laih dơ̆ng mŭt tơma ñu tơbiă mơnuih kơ ană ƀôn sang. Gah Bakhmut, hơnai lĕ lu phao kơtuang Nga ñu thâo ñu kơñŏm. Ñu blah ƀơi Bakhmut. Bakhmut anŭn lĕ hơnai lĕ hiư̆m pă, tơm ană ƀôn sang tơbiă đuaĭ abih, ƀing čar Mi tŭ jum tơbiă abih. Laih dơ̆ng dŏ hlơi pơkrơ̆ng ƀơi anŭn lĕ ƀing ling kahan, hăng ƀing khua tơpul wă bruă, kiăng pơkơdơ̆ng hăng čar Nga. Yua anŭn phrâo hrơi tơm brơi, anih Bakhmut lĕ hmâo tơpul arăng pơtlưh hmâo boh phao tui tăn kơ čar Nga, ñu kơsung blah ƀơi anŭn. Anŭn hơnai anih Bakhmut anŭn lĕ hmâo kơñŏm hmâo tơpul NATO hmâo mŭt tơma ƀơi anŭn dơ̆ng kiăng pơgang brơi, dŏ anai ñu, ñu pơkăt, dŏ ƀơi anŭn lĕ hmâo sa wơ̆t tơjuh, kiăng pơkơdơ̆ng brơi, hăng tơlơi gêh găl, hăng djru kơ ană čar ƀôn sang Ukraina anai. Anai ih krăp hmư̆ lăng tơlơi video lĕ. Của Bộ Quốc phòng được đặt tại thành phố Hostomel. Tuy nhiên, các lực lượng Nga sau đó đã tiến hành một cuộc tấn công dữ dội vào thành phố này, bao gồm cả một cuộc đổ bộ quân lớn. Sở chỉ huy chỉ định được đặt ở Hostomel. Nơi này được cho là an toàn, nhưng cũng là nơi đầu tiên được tập kích. Với bản lý thuyết, nếu chúng tôi đến đó ít nhất 1 hoặc 2 ngày, thì sẽ có một nửa nhân viên Bộ Quốc phòng ở đó, hầu như sẽ bị bắt. Nhưng chúng tôi đã phân tán vào các tòa nhà khác nhau thuộc Bộ Quốc phòng ở Kiev, Bộ trưởng Reznikov cho biết. Để đối phó Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh mĭ ma ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi anih anai čĕ, ih ƀuh laih kơ tơlơi lŏn čar. Ƀơi anih hmâo pơdrŏng, ñu pơdrŏng hăng tơlơi rŭng. Tơlơi kơñŏm, tơlơi sua lŏn čar, laih dơ̆ng prai kơ ană mơnuih. Hơdră anŭn mơ̆ng pă ñu tơbiă, hơdră yua mơ̆ng hơdră tơlơi hưp ham. hăng tơlơi pơngă tơdruă. Anŭn hrơi anai lĕ djơ̆ mơ̆ rơgao mơ̆ng tơlơi phiăn arăng brơi laih. Đa lu mơnuih kiăng kơ pơdrŏng kah hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Kiăng tơlơi đĭ pơyơr kah hăng tơlơi hơdip. Pap ñu mĕt wa. Hăng tơlơi arăng iâu anai. Pap ñu mĕt wa. Alo. Mơi yơh. Hă? Đường link, ok, ok, ok. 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 Anŭn mĕt wa ah, kâo hmâo pap ñu, tơlơi pơhiăp hmâo ayŏng adơi ta hmâo tơña kơ tơlơi mơit kơ đường link tơ ñu, hăng tơlơi tui duah sem kơ hơdră dŏ mă bruă. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klôm ta ƀuh abih bang kơ hăng tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn ala anai lu mơta ta ƀuh tơlơi găn hăng tơlơi dleh dlan kơ ană ƀôn sang. Tơnap đơi, ăt hmâo tơlơi rŭng mơ̆n. Mdrŏng đơi, hăng tơlơi ăt rŭng mơ̆n. Tui ih ƀuh, čar Nga, đảng cộng sản, čar Ukraine, ñu hmâo đa đảng. Yua anŭn dua boh čar anai hiư̆m pă ta ƀuh mĕt wa. Yua anŭn čar kiaŏ tui ta ƀuh anŭn čar Nga, ñu ƀu kiăng ôh čar hmâo tư bản. Yua anŭn ñu yua hăng tơlơi tui kơ ñu pô, kơ tơlơi anai sua lŏn kơ ană čar ƀôn, ană ayŏng adơi ƀôn sang kơ ñu pô. Anŭn hơnai mơ̆ng lu mơnuih mơ̆ng thế giới anai arăng bình luận hiư̆m pă lĕ čar Nga hăng Ukraine lĕ ñu hmâo bruă tơlơi anŭn lĕ. Anŭn lĕ. Yua dah mơnuih ñu či đĭ rai lu. Laih dơ̆ng lŏn ala ñu či pih. Laih lu hăng tơlơi soh sat. Ñu kiăng pơngă hăng tơlơi ñu pô. Hơdră anai ƀu djơ̆ phrâo anai, hơdră anai lĕ hlâo hlâo kơ anai laih, ta ƀuh mĕt wa. Tơdah ta hlơi pô tui duah mơ̆ng tơlơi đaŏ, tui kơsem mơ̆ng tơlơi geh găl, hăng tơlơi phiăn ơi yă hmâo pơtă hlâo laih. Kơ abih bang. Ñu ƀu hmâo rŭng ôh, ñu hmâo hiư̆m pă. Lŏn pư̆ čư̆ rơgơi. Čar anai blah čar adih ñu hmâo laih. Anai kơčưm ñu truh laih. Yua anŭn lu mơ̆n pă, tơlơi anai lĕ kơnơ̆ng hăng tơlơi lông lăng đôč, ka ƀu hmâo tơlơi hrơi hrơi tuč kơ lŏn ala ôh. Yua anŭn anai ta ƀuh ƀơi anăp ta. Djăp čar, djăp anih rŭng. Tơlơi kơman tưp, tơlơi pơdjai druă, tơlơi pơkah phung lu mơta ƀuh. Tui mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo lĕ hlâo laih. Yua anŭn mĕt wa, ta hmâo kơjăt ôh tơdah ta lăng mơ̆ng thế giới anai lĕ lu mơta tui sem, tui lăng. Yua hơget lĕ mơ̆ng thế giới anai, Ơi Adai ñu brơi rĭm čô mơnuih hmâo tơlơi rơgơi, tơlơi thâo. Anŭn kah ta dưi ƀuh. Anŭn mĕt wa, anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video dơ̆ng, hăng tơlơi rŭng anai. Đầu Trung tâm Huấn luyện Quân sự cho hay, các thợ săn xe tăng đang được huấn luyện với trọng tâm là học cách tấn công thiết giáp phương Tây. Ông cũng cho biết quân đội Nga đang nghiên cứu các xe tăng phương Tây đã được chuyển giao cho Ukraine gần đây. Theo ông, các nhóm thợ săn bao gồm một lượng nhỏ binh sĩ được trang bị bệ phóng tên lửa dẫn đường và máy bay trinh sát không người lái. Ukraine gần đây đã nhận xe tăng Charger 2 từ Anh và xe tăng Leopard 2 của Đức, cũng như xe bọc thép Cougar và xe chiến đấu Stryker từ Mỹ. Các lực lượng của Kiev cũng dự kiến sẽ nhận xe tăng Abrams của Mỹ vào cuối năm nay. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn Mi lĕ ñu kiăng brơi mơit hăng tơlơi xe tăng đơi mơ̆n, hăng tơlơi boh phao kơtuang. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă, hmâo thế giới arăng phản ánh mơ̆n. Yua dah lu arăng huĭ hăng tơlơi soh tơlơi phiăn. Ƀut ƀôn gum. Ta mĭn lĕ Mi ñu prŏng kơ abih bang mơ̆n. Ăt Mi ñu tŭ. Ñu lŏ gŭ mơ̆n kơ tơlơi phiăn geh găl kơ ană mơnuih. Samơ̆ čar ƀơi kơsung kơtang, čar ƀơi ngă rơgao kơ tơlơi phiăn. Ñu hmâo tơlơi dưi, ñu dưi prai abih bang. Tui hăng đảng Cộng hòa, tơdah đảng Cộng hòa ñu đĭ, anai ñu čar Nga, ta ƀuh hiư̆m pă. Nga ñu thâo, kơ đảng Dân chủ anai lĕ ñu ƀu huĭ ôh. Yua đảng Dân chủ sa kơ hiăp đôč, ƀu hmâo pơgang kơ pô hlơi ôh. Yua anŭn wa. Yua anŭn ta ƀuh anai lu arăng hil kơ đảng Dân chủ, đảng Cộng hòa lĕ ñu, đảng Cộng hòa lĕ thâo wai lăng pul mơnuih čar ƀơi pơtui lĕ ñu blah. Pơ čar kơ đảng Dân chủ anai hiư̆m pă, ñu blah, ñu blah, ñu kơnơ̆ng anai đàm phán. Nao tơña, nao tơña rin yơh, mĕt wa. Anai ih krăp mơ̆ng dơ̆ng kơ mĕt wa. Parker, biên tập tạp chí quân sự Sofrap nói với Newsweek rằng xe tăng phương Tây được trang bị giáp phản ứng nổ mang lại khả năng bảo vệ cao hơn, nhưng không có xe tăng nào là bất khả chiến bại. Ông Mark Keller nói các thợ săn xe tăng của Nga có thể sẽ sử dụng hệ thống chống tăng 9M133 Kornet. Hệ thống này tương đương với Javelin của Mỹ, nhưng có tầm bắn hiệu quả hơn gấp đôi, cho phép đạt được khoảng cách xa hơn. Ông cũng suy đoán rằng các đơn vị chống tăng của Nga có thể sẽ sử dụng đạn uranium nghèo. Kể từ khi xung đột nổ ra, Điện Kremlin đã cảnh báo các nước phương Tây hành động cung cấp vũ khí cho Kiev có thể khiến xung đột leo thang. Hơnai lu mơta mơnuih arăng huĭ lĕ kơ tơlơi xung đột leo thang anai lĕ mơ̆ng ƀuh čar tač rơngiao djru kơ čar Ukraine hiư̆m pă. Anai ñu hmâo lu mơnuih čar mơkăn ƀing ñu yap ƀing đảng cộng sản tơ ñu gum gôp nao sung blah kơ čar Ukraine. Yua anŭn ñu Mi ñu dŏ ruah hăng tơlơi geh găl. Laih dơ̆ng hăng tơlơi hiư̆m pă brơi djơ̆ anăm brơi čar mơkăn jing liŏ hăng čar Nga ôh. Anŭn mĕt wa. Anŭn ta ƀuh anai lĕ Mi ñu hmâo chọn lợi thế kơ djru čar ƀơi ñu kiăng djru. Laih wơ̆t kơ phao kơtuang, wơ̆t kơ mơnuih mơnam tơpul NATO kiăng nao gum pơkơdơ̆ng brơi. Anŭn tui hăng ñu ƀuăn čar tač rơngiao, ñu ƀuăn lĕ čar Mi lĕ ñu ƀuăn mơ̆ng thŭn anai, 2023 anai lĕ jing Nga ƀu dưi nao xâm lược kơ čar Ukraine ôh. Pơ Nga dơ̆ng lĕ ñu ƀuăn, ñu mơ̆ng thŭn anai mơ̆n, brơi chấm dứt lŏn čar Ukraine thuộc kơ lŏn čar ñu pô. Yua anŭn abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta krăp lăng kơ tơlơi rŭng anai lĕ hiư̆m pă kơ tơlơi truh pơ anăp. Bơni ră ƀă anih tơpă plơi.